Үтүө күнүнэн убаастабыллаах аҕам саастаахтара. Мин Протопопова Октябрина Серафимовна Эрэл реабилитационнай киин психолога буолабын. Мин бүгүн эһиэхэҕэ самоизоляция кэмигэр тугунан дьарыктаныахха сөбүн кыра сүбэлэри биэриэҕим. Самоизоляция кэмигэр чуҥкуйбат, соҕотохсуйбат гына эһиги куруутун чугас дьоҥҥутун кытта сибээстэһэ сылдьыаххытын наада. Ол курдук оҕолоргут сатаан эһиэхэ бэйэҕитигэр кэлбэт буоллахтарына, телефон нөҥүө эһиги төһө баҕар кэпсэтиэххитин сөп. Үлэлиир, үөрэнэр сиэннэрдээх оҕолордоох буоллаххытына, үлэ чааһын кэнниттэн биир бириэмэни чопчулаһаҥҥыт ол бириэмэҕэ эрийэн кэпсэтиэххитин сөп. Билиҥҥи аныгы технологиялары туһанаҥҥыт, социальнай ситимнэри туһанан эһиги төһө баҕарар видео нөҥүө оҕолоргутун кытта, сиэннэргитин кытта кэпсэтиэххитин сөп. Ол курдук эһиги бу видеосибээһинэн туһанаҥҥыт сиэннэргитигэр дьиэтээҕи үлэлэригэр да көмөлөһүөххүтүн сөп. Поделка ону-маны оҥороллоругар кыттыһыаххытын сөп. Ас астыылларын бу видеонан көрөҥҥүт эһиги сүбэҕитин-амаҕытын биэриэххитин сөп. Ол курдук өссө кырачаан сиэннээх буоллаххытына, бу видеосибээһинэн туһанаҥҥыт остуоруйа да кэпсиэххитин сөп. Дьүөгэлэргитин, табаарыстаргытын кытта көрсүбэтэххит ырааппыт буолуохтаах. Ол иһин бу WhatsApp приложениены туһанаҥҥыт, видеосибээһинэн элбэх киһини холбооҥҥут, төһө баҕарар кэпсэтиэххитин, ипсэтиэххитин сөп. Оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр, кэнэҕэс кэнчээригитигэр хааллын диэн эһиги төрүккүт, уускут туһунан ахтыы суруйуоххутун сөп. Бу ахтыы сатаан кыайан суруйбаппыт диир буоллаххытына, хас биирдиибит билигин телефоннаах. Бу телефоммутугар диктофон диэн баар. Бу диктофону туһанаҥҥыт эһиги бу ахтыыгытын саҥараҥҥыт саҥаҕытын устуоххутун сөп. Билиҥҥи кэмҥэ өссө эһиги компьютеры баһылыаххытын сөп. Манна эһиги оҕолоргутун, сиэннэргитин көмөлөһүннэрин уонна компьютерга үлэлииргэ үөрэнин. Бу компьютерга үөрэннэххитинэ, холобура, ол ахтыыгытын да бэчээттиэххитин сөп. Убаастабыллаах дьоммут хас биирдиигит сөбүлүүр дьарыктаах буолуохтаах. Ким эрэ баайара буолуо, ким эрэ иистэнэрэ буолуо, ким эрэ оҕуруо тиһэр, ким эрэ уһанар. Бу дьарыккытын олох ыһыктымаҥ, саҥаттан саҥардан иһин, туох эрэ саҥа сүүрээни киллэрэн иһин, өйгүт-санааҕыт хас күн аайы хайдарын туһугар саҥаны билин, көрүн. Билигин ити YouTube диэн баар, бу YouTube-ка араас мастер-класстары, сүбэлэри биэрэллэр. Ол сүбэлэри, мастер-класстары туһанаҥҥыт элбэх саҥаны билиэххитин сөп. Манан мин кыракый сүбэлэрим бүттүлэр. Таһырдьа салгын сииргитин, тахсан хаамаргытын умнуман, куруутун чэгиэн, доруобай буолун, дьоллоох буолун, көрсүөххэ диэри.